Sekretáriu Jerál IKS-PTL Kera Sakti, Samuel Guterres hateten, la iha orientasaun husi lideransa arte marsiais no rituais atu halo violénsia. Sekretáriu Jerál IKS-PTL Kera Sakti, Samuel Guterres, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira durante konferénsia imprensa iha Delta 4 Elemloi, Comoro, Dili, kuarta-feira, loron 11 fulan Janeiru tinan 2023. Samuel Guterres husu ba líder polítiku sira atu haree ba asuntu krime. Enkuantu relasiona ho kazu ne'ebé akontese iha Elemloi, Delta 4, Dili, la iha orientasaun husi líder arte marsiais sira hodi kria problema. Kazu sira ne'ebé akontese ne'ebé tun mai hotu arte marsiais, arte rituais, ha'u sente ne'e ladún. Tanba problema sira-ne'e akontese, la iha orientasaun husi lideransa arte marsiais ka arte rituais para atu halo atividade violénsia sira-ne'e la iha. Tanba ne'e maka favór ida ba iha polítika sira para atu bele hatene sasán ida-ne'e mak krime, ida-ne'e maka iha duni orientasaun husi lideransa arte marsiais ka arte rituais para atu halo asaun sira. Ha'u sente la iha. Tanba ne'e maka rai ne'e ita-nian, ha'u sente ita hotu kontribui ba pás, estabilidade, ha'u sente importante. Mas ne'e tenke kontribui husi sentimentu negativu sira ne'ebé mai. Se la iha diskrimina nafatin arte marsiais, arte rituais, ha'u sente ne'e difisil mai ami para favór ida ajuda arte marsiais, arte rituais. Nia mós husu ba timoroan hotu atu kontribui ba pás no estabilidade, labele fó sala no dun hela de'it arte marsiais no arte rituais hotu. Reportajen Celeste de Jesus, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.